Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo hamya phehphi ou. Tini yo joto Isor hingmo bai sakhol pheh douhma Republic Day, January bosi saisi ni kholpheh broi chung souhphailai ye thanngphi ha. Bo suh jora wo chung kraoh kaham khe souhphai bai betha khe khakchangma chuh khe ma tongphi ou. Tini yo kautma sa ye nalai naima le bo sei, chung miya khe sakhol pheh broi January bosi saisi ni kholpheh broi yo lekha kangha baihkhouhmo nuh ou. Ang le miya wo se maisao ye tong, miya sakhol pheh bama wo se. Abo lekha khe tma jama hing khe, uaingsa rao, ADC area wo je uaingsa ha kroi khe ong tongnai rao no, ha ri di, zaga ri di hing ye saingmo ma lekha se abo khe. Boro wo ang nrao no phnuh nai. Boro wo bodei khe, To the DM West Agartala, Tripura. Bo suh chouh se heading yo pho soi ye ong tong ou. Hing khe jang tola wo khe ba le, rinai, bo lekha bo DM West Tripura ni DM Agartala no rinai khe ba le Sri Nirmal Acharji hing ye mmung tong ou. Sri Nirmal Acharji hingmo chouh se, tre mungha pho bini thing yo tola wo, atoi dol ni, are ni, are ni, ma hinai phone number de, hingmo mungha pho kroi. Are ong mi, bono pore kho ya khosni ang sa samchumo le bo se, bo lekha no le khathoi nai de, khathoi ya de hingmo se skang ang samchu ou. Tma hing khe bo official letter ongsouh ya khou. Hing khe bo suh chouh khe soi rimo bai le sorkari pho phut habala thanng nai hing le ang ma pho no ma choung ya. Tma hing sing khe, bo tola thaoh wo Your faithfully hingmo ni tola wo khe Sri Nirmal Acharji hingmo chouh bo mang song ha. Bo Nirmal Acharji ba tma jama dol bungsa chouh khe de, uaingsa manang ni khe saingphim de, ang taoh wo pore nari nai. Bo khe khe ou, To the DM West Agartala, Tripura. Kau mkhrouh khe, kauma khe Kaubroi pore nai. Kau mkhrouh khe ba le, uaingsa ha kroi khe ong tongnai rao no, non-tribal se sna rao uaingsa, non-tribal hing khe kongbara khui ye pah song ha. TTAADC area bsing yo ha bukcha wo uaingsa rao no ha ri naima. Uaingsa ha kroi rao no ADC area wo ha ri naima hingmo se. Boro wo ri naima hingmo zaga khe mtui mtui hing sing khe, ADC area, TTAADC area pho buktui buktuima zaga wo hing sing khe, kehamo khe Kanchanpur wo, kenima khe Anando Bazar wo, Anando Nagar wo, kenima Masmara, kethama Masmara, kebroima Dosda Kanchanpur, Khedasora North Tripura, hing khe Soilingta, Samonu, Gondasora, Lalsora, Ganganagar, Kalajari, Raima Valley, Dhalai District, hing khe Gomati District, South Tripura, Bandarghat, Ompi, Asthara Bulap, Kila, Jatonbari, Paharpur, Chelagangmukh, Santir Bazar, Sabrum, hing khe Sonamura, Gargi, Khupilung, boro wo je ha bukcha ong thing yo non-tribal ha kroi khe ong tongnai rao no ha ri di hing ye bo Nirmal Acharji khe DM salthang no soi ye ri mi. Aro mi are khe pore naimo nching yo nai ni khe, khathoi ni bia, khathoi ya bia se. Khathoi nai kroimo khe tma hing sing khe, bo lekha se purbe ni saikau bai official hingmo lekha ong ya khou. Rinai sbo ri mi, buktui dol ri mi hingmo ma pho kroi. Are khe ong ye tong mi, akhe abo zaga pore naiphi nai mi je Bru tongmo, ADC area hing pho je Bru rao tongmo se gbangtha ong ye tong ou bo, Dosda Kanchanpur, hing khe Ganganagar phongthou, Kalajari phongthou, ajang Gomati district khaoh ni Santir Bazar phongthou, tre tre Sabrum boro gbang tai Paharpur pore khupai thanng ha. Boro wo se uaingsa ha kroi no tui di hing ye uaingsa saingmo ong tong mi. Aro mi, ang samchumo le bo se, bo lekha le kri ya nai le ongthaih nai ya na do hing ye ang ma choung ou. Hing khe bo suh chouh khe bo brouh khrouhha Nirmala Acharji mo bini mungha bsaoh msuh mungha contract ya, aro mungha kroi man khe DM no soi ya phai mai de, DM ba zai de kheri no, kheri thao khe le malma tong ya. Aro mo ye, bo lekha baihkhouh ri yagmo le kha choung sing khe kauphi pho ongmai ou hing ye ang bo lekha ni deing yo ong khe kauphi ong thao thao khe ma tong ou. Je brouh bodeima samung ktor rao saing khe, bodeima ha zaga bsa ha tor thanngnai si ya bo taoh sakhouhmo rao saing tongmo le keha dol mung le tong ya le. Keha dol ni president rao nang moha ya moha longnai bo, are nung de ang dei ma soi ye khuisamo le DM pho ri phi nai na le hing ang ma choung ou. Aro bo no tui ye chung gbang kri ni nangthaih nai na dong pho no ma choungphi ou. Bo lekha ang nrao pho nuh tong ou. Abo dei khe ong ba ye tini yo bo ba keha suh are mani philmo lekha rao de ongphi nang hing pho no ma choung ou. Keha suh ni burdi ye khe ye soi ye baihkhouh yagmo lekha rao pho ong tongmai ou. Hing khe ongphi ya ong nang pho, tini bo soinai se rung ya mani bodei khe saing ye tong pho, tini sorkari gboi gboima ni khe bo no action khe ri ni ongphi nang pho kau kau. Chung bo no betha khe tikna ong nang nai. Bini jati le lekha pora nangnaima se bang ou. Aboro chini Bru se, chini muhkhra dei ro souh ro souh ro baih ro baih khe chung ongpai ye lekha pora chini nalpa kroi khela ni si ya document kaham. Aro ba ye kau kau bo lekha se gboi gboima ongphi nang khe chini Bru PTG rao sahka se ongphi nai nai, aro ba ye chung bo no taoh ni chini sisao ye nung zai ongsao tong di, tikna ongsao di, nini ha, nini zaga, nini pata hingmo rao pho seihsing thanngphai mai ou, seihsa thanngphai mai ou, nung ri ya nai pho nang thanngmo lama pho tong thanngmai ou, aro ba ye boro chung joto khupor mailai ye, chung kau baha khe ye ong nai nang nai hing ye ang tini bo lekha ni dei khe sakhouh mchum se, are pho joto nai tongnai rao no ang samchumo, jobori kri ya nai khe le ong nai ya, ma mi khe bo lekha le asuh official lekha pura ongthaih ya bo, are brouh keha soi ye ri ye sklehmo jama pho no ongmai ou, are pho DM collector bung maisaomo receipt ni seal le suphi ye tong ba hing khe lekha gboi gboi no rom phi sna. Aro mi bo taoh samo zaga khe ba le uju, Bru rao tongmo zaga se ong ye tong ou. Aro ba ye, chini Bru no uchih ha seihphi ya naima, rai yagmo jama, burdi hamya de ongphi no hing pho no ang ma choung ye, tini joto no ready zai ongsao tongnai hing pho no ma sakhouh msong ha. Aro ba ye, chini lekha rao, pora rao, chini ha ni lekha rao pho chung tikna khe nang nai, tini lekha kroi phi nang pho nung ksung ksung tongsa phaimo zaga ong khe, abo no nung seih ye la ni, nung no seih ye la ni choung khe, chung joto phaing thoinglai ye bo no drao ye laruh ni nang nai hing ye ang samchu phi ou. Abo dei khe tre thai samchumo le bo lekha ni phathar wo ni ang kau samchumo le bo se, chung ha phalmo no betha khe tikna onglai na takhu rao. Chini Bru rao chung rangkhau poicha kroi ong khe, chini nouhthai pha ou, chini ha harong pha ou chung, chini bagan phal ou, bo no chung mthaoh nai chounglai na. Hing khe nung phalphi nang pho tre being ni jati no nung ta phal di. Being ni jati no nung phal khe yakgu le nung abo bai se nung no ruhphleh nai. Taoh wo chung salaipai ou, Dharmanagar pho achu ni ha, Kanchanpur pho apa ni ha, mama ni ha, are ha, are ha, hing ye chung salaimo, taoh wo chung tmang thanng la, pa uaingsa ni ong ye thanng ha. Are khe ong tongmo chung taoh wo phere pherao lamai, pherao lamai si ya. Deha se chung beno phal hoih di, mangna pho ri hoih di hing khe abo le being ni zaga se ong ye thanng ha. Tre le chung le maimai si ya. Aro mi chung betha khe ye ha phalanaima no tikna khe onglai na. Nung phalanai pho nini mthoi krunglaimo no ya khe nung ta phal di. Being no se phal hai sing khe, nang phuh le nung le abo brouh thing sleing klái nai, nung no bu ruhkhouh ye, ruhkhlai ye khui naima hawang se souhphai nai ba ye. Tini bo lekha baihkhouhmo no ni kau samo ni mtao wo joto no sa ye ma khnari msong ha, khakchangmo kauma sao khakchang ha.